Hmasa bik ah caanṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan bia kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Vawleicung khuazaram kip ah ummi Laimi zumtu dihlak Gospel Ministry International min in nan kut kan tlaih hna. Christmas nih a chuahpimi hnangamnak daihnak lawmhnak nan cungah tlung ko seh. Christmas thawngṭha kan i hrawmnak kan peh lai i Isaiah dal kua caang ruk caang sarih kan rel lai. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar, fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianhngannak cu a ṭhang chin lengmang lai, a ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu uk lai i atu thawk in caan donghnak tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah ai tim. A bia thlaw chuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak seh. Daihnak bawi ti si lo si le daihnak siangpahrang ti kha kan tlangtar si lai i le bawi kan timi le a hleicen siangpahrang kan timi nih hin uknak an penmi an ukmi ram le cu an ukmi chungah nawl a ngeitu bik kha siangpahrang cu an si. Ram pakhat kan timi khua pakhat a va si maw, ram pakhat a va si maw, cu ram cu a daih ding le daih lo ding, a nuamh ning le nuamh lo ding, an i lawmh ding le lawmh lo ding kha zei nih dah lai a rel bik tiah cun cu ram a uktu siangpahrang a ṭhat le ṭhat lo nih khan lai a rel bik mi si. Le vancung ram tiah kan ti i vancung ram zong khi zei ruangah dah a nuamh, zei ruangah dah zumtu dihlak nih kan i ruahchanmi vancung ram khi zei ruangah dah i ngeih ngaingai in kan i ruahchan tiah cun zeidang ruangah a si lo. A uktu, a pentu Pathian kha dawtnak in a khatmi Pathian, daihnak in a khatmi Pathian a si caah cu ram ah cun dawtnak in uk a si i daihnak in uk a si caah cu a uktu Pathian kha dawtnak le daihnak Pathian a si caah khan dawtnak le daihnak a um lomi vulei ram hi chuahtak in cu dawtnak le daihnak a um a umnak ram cu kan thlarau nih a va ngeih i phak lai ai hngah hlang taktak nak a ruang cu mah kha si. A vancung ram kha sui le ngun a tam tuk caah, lungvar a tam tuk caah, a tiva a luangmi ai dawh tuk caah ti kha si lo. A vulei cungah hin ram dawh dawh, ram ṭha ṭha, a fingtlang le a umning, a pangpar le a chung i a ummi fing le tlang hna nih a dawhter ngaimi ram tampi a um nain a uktu siangpahrang kha an bawi kha daihnak bawi a si lo ahcun, remnak bawi a si lo ahcun, dawtnak in a miphun le a ram kha a uk hlei lo ahcun a ram kha ṭha tuk hmanh selaw a nuam hlei lo. Ngaingai te tiah kan Kawlram zong hi sui le ngun le lungvar hna an chuahnak tampi an chuahnak a si ve ko nain zei ruangah dah hnangamnak a um lo i zei ruangah dah daihnak a um lo i zei ruangah dah nihin ni tiang thir le phang lengmang in hmun kip ah kan zaam i a zaam lomi hmanh nih zei ruangah dah mitkuh thaw tein kan hngilh khawh lo ti ahcun a fing le a tlang le a ram vulei kha a ṭhat lo caah si loin atu kan chim bantukin a kan uktu bawi kha Daihnak a duhmi bawi a si lo, remnak a duhmi bawi siangpahrang a si lo caah cu nih a ukmi ram chung i a ummi nih cun daihnak kha kan hmu kho lo. Kan hmur kan kan rem daihnak e, eh ti lengmang i chim lengmang zongah dawtnak in e tiah chim lengmang zongah a ngah lomi ram a sinak cu kan theih bantukin a kan uktu ruangah khan a si. Le cuti a si ahcun daihnak bawi, daihnak siangpahrang kan timi cu khoika in dah a rat, zeidah a si ti kha atu ka chimmi vancung ram ah daihnak in umnak ram ah lunglawmhnak in a ummi ram ah vulei ser hlan in bia a rak si i Pathian sinah a rak um i Pathian he sining ai khatmi Jesuh Khrih kha Satan nih a pen cangmi vulei ram ah a rat ahcun cu ahcun a pennak a dirh ahcun cu a pennak chung i a ummi daihnak siangpahrang daihnak bawi pennak chungah a ummi hna cu daihnak in an khat lai i lawmhnak in an khat lai i cu a pennak chung i a ummi hna an siangpahrang cu a min ah daihnak bawi daihnak siangpahrang a si lai tiah Jesuh Khrih pek kan si hlan ah ralkapbu bawipa nih a tuah hrimhrim dingmi Isaiah hmangin a rak chimmi cu nungak thiang chungin a hung chuah te lainak le cu Jesuh Khrih pennak chungah a lutmi hna a pennak chungah a ummi hna cu an siangpahrang kha daihnak siangpahrang daihnak bawi a si lai caah an umnak ram kha a dai zungzal lai i a nuam zungzal lai tiah Isaiah nih a rak chim i nihin ni ah chuah camtuak kan lawmh lengmang mi Jesuh Khrih hi daihnak siangpahrang daihnak bawi a si ti kha a chuah hlan kum zaruk ah ralkapbu bawipa nih a tuah hrimhrim dingmi Isaiah sinah a rak chimmi kha a si. Le tu ka chim bantukin a ram le a umnak a nomh le nomh lo ruangah khan daihnak a um le lawmhnak a um le um lo kha si lo. Nihin ni ah vawleicung mirum mi hna, atu Arab mirum te hna, Saudi Arabia te hna, hika lei mirum tampi hna nih an inn khi lungvar dawh le sui bak in an ṭam i an rum tuk tikah hiti i Laimi nih vancung khua kan hei seihkuzin khawhmi kan hei ruah khawhmi tluk khi cu vulei inn zongah hin a um ko. Sihmanhsehlaw atu ka chim bantukin mah cu inn le lo kha a nomh ding le nomh lo ding te hna, cu inn chungah cun daihnak hnangamnak a um ding le um lo ding te hna kha cu inn cu ram a uktu nih khan cu ahcun ai ṭhum bikmi hram a bunh bikmi a si. Le zei ruangah dah vulei cu a daih ti ne lo? Zei ruangah dah vulei vulei cungah cun hnangamnak le daihnak te hna cu a um ti ne lo tiah cun remnak bawi ka chim le tlawmpal ka chim i zei ruangah dah vulei le minung ah hin hnangamnak le daihnak cu a um ti ne lo tiah cun hnangamnak le daihnak a simi siangpahrang bawi nih khan Pathian nih Evi le Adam a ser hna i Eden dum ah Pathian dum ah a chiah hna i cu Eden dum sual a um bak lomi sual a luh hlan ah Evi le Adam a chiah hna nak cu daihnak bawi a simi nih khan vancung khin a van pen i a van uk a si lo. Zanlei ni nem ah hawikomhnak a neih hna caah Evi le Adam chungah daihnak bawi a simi Jesuh Khrih kha an thlarau ah a um i minung thlarau le Khrih thlarau ai pe i minung hi Pathian umnak inn hmaisa bik ah a rak i sermi si caah cu an chung i a ummi daihnak bawi daihnak siangpahrang nih cun an thlarau ah um in an mit an hna an taksa an zeizong vialte minung nih hngalhnak kan neihmi five sense an timi Kawl nih ayung nga pa kan timi vialte kha remnak bawi daihnak bawi daihnak siangpahrang nih khan a uk hna caah ṭih ding a um lo i phan ding a um lo i chiatserhnak a um lo i thihnak a um lo i sual zong a um lo i cucaah cun cu Eden dum paradis Eden dum vancung pennak vawlei ah a langhtertu Eden dum sual nih a pen ve rih lomi sual a lut rih lomi minung taksa zong daihnak bawi a simi nih a pen tikah an chungah Khrih a nun tikah daihnak in hnangamnak in lawmhnak in caan an rak hmang i atu ka chim bantukin nihin ni ah vanram kan ngeih bantuk hin Evi le Adam sual i an tluk hlan ah hin Evi le Adam nih vanram ngaih a hau lo. Paradis khi an ngai lo. Zei ruangah dah an ngaih lo tiah cun kha an umnak sual nih a pen rih lomi Eden dum, sual tluk hlan Eden dum kha a Bible in kan chim ahcun Genesis dal khatnak dal hnihnak kha lio Eden dum kha zei he dah ai khah tiah cun vancung pennak kan timi atu i vancung ram tiah kan hei timi Pathian pennak kan ai khat bak mi a si caah ṭih hlah ti a hau lo. Na hna ngam ko ti a hau lo. Na thinphang hlah ti a hau lo. ṭihnak, thinphannak, thlalaunak kan timi te hna le thihnak te hna nih khan hmunhma an rak lak rih bak lo caah cucaah cu bantuk daihnak hnangamnak in a khatmi pennak le uknak cu vulei khua zaram kip ah hin karh thluahmah sehlaw vulei hi vancung pennak nih khuh dih sehlaw ti kha Pathian nih a duh caah cu a pentu ding sermi thil vialte vulei ah a pentu ding le a uktu dingah Pathian nih Adam cu a sernak cu si. Cu a uknak cu i hrawm ve dingin Evi zong a ser chihmi a si. Kha cuti a si ahcun rulpi Satan nih rul taksa lak in Eden dum ah a luh i minung a van hlen bakin minung sual i an van tluk bak in kha daihnak siangpahrang remnak siangpahrang a simi Khrih le minung thlarau hawikomhnak a neimi cu an i pehtlaihnak cu a cah tikah thlarau lei ah mithi kan hung si. Zei ruang ah dah vawlei ah cun daihnak cu um ti lo? Kha remnak bawi cu pei um ti lo cu. Daihnak bawi cu pei a um ti lo cu. Cucaah cun a uktu nih khan a chuahtak hna tikah van in Pathian pennak chungah ai tlum lo i Pathian a dohkalhtu kha minung kan chungah a hong nun i mah cu bak cun minung kha a kan uk i Adam in sual i hrinmi vialte cu cu sinak sual neih chih in hrin kan si cang caah daihnak hnangamnak kan timi kha um ti lo. Le a ngaingai tiah cun Bible hi ṭha tein zoh seh law Pathian nih a pennak a uknak hi vulei i dirh a timh tikah hmuh khawh tong khawh in vulei ah Pathian nih vancung pennak dirh a timh tikah hin Pathian nih a pennak a hruai ning phunglam hi ṭha tein zoh seh law democracy si lo. Democracy kan timi hi Pathian phunglam a si bak lo. Cuti si ahcun democracy cu zei? Mipi nawl neihnak, minung tam deuh nih nawl neihnak kha democracy uknak kan timi a si. Nihin ni American pi zong hi Europe ram ah Khrihfa hremnak a kar tuk caah cozah le siangpahrang pakhat in an rak kal i Cucaah cozah le biaknak kha nawlneihnak pakhat in an rak kal tikah pop nawlneihnak a dohmi paoh ti cawk lo pop nih a rak thah hna i a rak hrem hna tikah nihin ni ah USA tiang ram an va hmuh i Europe ram i Khrihfa hremnak in a zammi hna nih khan atu USA cu an va hmuh i an va dirh tikah an tuanbia kan rel tikah a hmasa bik ah USA a lutmi hna nih an flag kha an phun i Pathian sinah thla an rak cammi cu an ti. Bawipa hi ram ah hin hremnak um lo tein daihnak tein nangmah kha zalong tein kan in thangṭhat khawh nakhnga hi ram ah hin kan umpi kan dirhpi tiah thla an rak cam ti si. Le cucaah ni nih cun nihin ni tiang kan nih Baptist zong nih kan kalpi mi cu cozah le biaknak cu a dang tein kal seh ti a chuah thainak zong cu mah cu bak cun an ni USA nih cun nihin ni tiang ah hin Biaknak zongah zalong tein Pathian biak khawh kha an i tinh tukmi a si caah anmah Congress an ti an cozah hmanh nih khin nihin ni tiangah USA nih khin an timi cu USA ram ah cun biaknak kong he pehtlai in cozah nih aana in bylaw pakhat in a ser lai lo ti si. Cucaah zalong tein biak khawhnak a si caah mipi nawlneihnak ram kan timi democracy cu a si. Le a ṭha maw ṭha lo ti cu nihin ni ah hin i el seh law a ṭha timi an tam a ṭha lo timi an tampi lai i a ngaingai ti a ngai atu ka chim bantukin ram te hna hi democracy ram a va si theng le si theng lo ruangah ram hi a nop le nop lo si lo a uktu a pentu hna an siangpahrang a ṭhat ahcun mipi nawlneihnak a si lomi minung pakhat nawlneihnak zongah hin ram nuam tampi um ko. Tahchunhnak ah Singapore kan timi te hna khi democracy ram na kalmi an si hlei lo cu. Asinain atu ka chimmi an uktu pakhat Singapore a rak sersiamtu pakhat Amah caah dawtnak lungthin taktak in a uk i amah nawl neihnak in an kal a si zongah cu a uktu hna le a pentu hna pakhat kha a ṭhat ahcun minung pakhat nawl neihnak ram zongah hin ram nuam ram ṭha tampi um kho ko. Ka fiang khawh nakhnga ding caah cu kan daihnak bawi zong cu David tefa pakhat bantukin David tefa tiah ti lengmang a si le atu ka chim bantukin Pathian nih Israel mi hna a rak hruai hna i vancung pennak cu vawlei ah langhtertu dingah a thimmi hna Israel mi hna miphun khi Pathian nih zeitik hmanh ah mipi nawl a pe bal hna lo. Mipi nawl neihnak in Pathian a hruai hrimhrim lo. Theocracy an ti tu ka chim bantukin Pathian nih uknak a hruai hna ning ah hin democracy si lo theocracy a hruai hna i amah nih Moses a thim ahcun Moses kha mipi dihlak cungah nawl ngeitu si ko. Asile David kha siangpahrang aa thim ahcun David kha a miphun le a ram dihlak ah nawl ngeitu si ko. A sine ah atu ka van chimmi te kha Moses cu Pathian a ṭihzahmi Pathian lungthin tiang a kengtu a si ahcun Moses nih a hruai hna nak tangah Israel mi nih daihnak hnangamnak an hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw tu ka chim bantukin Saul siangpahrang kha a van thim tikah Saul nih Pathian lungput, Pathian duhning kha kaltak in Saul chungah remnak bawi a simi nih nawl a neih lo i a uk lo ahcun Saul chan ah mipi he ti an ṭap hram ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu David hrinsor in a ra ding a si caah Israel mi hna nih siangpahrang 40 an neihmi lakah an philh khawh bak lomi siangpahrang cu David siangpahrang si. An theih dih. Cucaah David siangpahrang nih a uknak chan kha kum 40 a ukmi hna chan ah khan David siangpahrang nih a uk hna chan te kha Golden Ring tiah an ti. Sui uknak tiah an ti. Zei ruangah dah siangpahrang tampi an neihmi hna lakah Israel mi hna nih hin David cu an philh khawh bak lo i Messiah zong cu David te sinfa tiang in zei ruangah dah a kamh hna tiah cun David kha a pumrua a ṭhat bik caah a si lo. A ngaingai te tiah cun Saul hna hi a pumrua ṭhat ning hi Bible nih a chim bakmi cu Saul nih hin Israel mi hna hi a liang tangah a chiah hna ti cu minung cu letmah pakhat te kan van i lonh hmanh ah i lonh taktak si. Saul hi lenglei zoh tik zongah an pawngkam ummi ramdang siangpahrang hna he pum le rua mui le sam sining ah lenglei tahnak zongin cuai van thlai tikah zahpi bak lo dingmi a si ko. Asinain remnak bawi, daihnak bawi a simi nih Saul nun kha a uk lo ahcun, Saul lungput le ziaza kha a uk lo i a pen lo ahcun, Saul uknak tangah mipi an ṭap an hram ko. Saul uknak a van dih i pakhat nawlngeihnak a dih i democracy chan an van ngah i David chan ah a si hlei lo. David chan zong democracy a si lo nain atu kan chim bantukin sihmanhsehlaw cu David cu Pathian lung a putu Pathian a ṭihzahmi nih David kha a van uk tikah de a ngaingai tiah David chan ah hin Israel mi hna hi an rum cem hlei lo cu. Asinain an ngaih cemmi cu thlarau ah an i lawh cem caan, ral an tei bik lio caan, a deih caan, zeiruangah daihnak siangpahrang cu pei si cu. Cu Jesuh zong cu David hrinsor in a chuak dingmi a si i David uknak tiang kha tahchunh a si caah. A ngaingai te tiah tukar hrawng zong cu vawlei thil sining pi kan theih i American zong cu democracy ram bak mipi nawl neihnak mipi nawl neihnak kan ti le Pathian an ṭih lo ahcun democracy ram kan timi hna zongah Pathian a ṭih lomi minung an karh chin lengmang ahcun vote an van thlak bak la le cu mipi nawl neihnak nih cun a tei tikah cun cu pennak kan timi pi cu daihnak cu a rawk ko la cu te. Nihin ni ah he tiah Khrihfa mi hna nih thla kan campiak i tamara an i cuh zong ah van tling seh law kan ti a van tling i tamara thap kan van ti kan van he tiah kan van i lawmhsaih lio ah kan theih ko hu te a hleice in kan nih immigrant minung pawl hna refugee kawlmi hna caah cun He tiah thla kan campiak e kan timi kha thinphannak chuahter tu ai chuah ve ko cu. A kan a kan ṭhawl ṭhan la maw e ram chung kan um ṭhan kho la maw e ti lawng te si ko. Le ka chim duhmi cu zeidah a si tiah cun rampi pakhat pennak pakhat pi hi dai le rem te i um kho ding cun ti a pentu a uktu pa kha ah khan ai ṭhum bik mi a si caah Adam in sual i hrin cangmi vialte nih an pen khawhmi an uk khawhmi pennak le uknak ram cu zeitik hmanh ah hnangamnak taktak daihnak taktak a chuah khawh lo caah sual ai tel ve lomi sual samfang ngaw hmanh a kop ve lomi Adam in hrin si loin Thiang Thlarau in Pathian in hrinmi Jesuh Khrih nih a pen i a ukmi ram lawnglawng ah khan daihnak taktak le remnak taktak cu um lai caah a chuah hlan hmanh in a min ah daihnak bawi, daihnak siangpahrang, remnak bawi tiah ti a si lai a tinak si. Pathian min thangṭhat siseh. Nihin ni ah hin vawlei cungah hin hnangamnak taktak, lawmhnak taktak hi khoika dah um hnga ti hi kawl cio si. Biaknak kip nih a kawlmi hi hnangam daihnak si. Remnak si. Vawleipi nih a duh mi cu ral i tuknak um hlah seh, miphun thleidannak um hlah seh, remnak te hin khua sa usih. A ngaingai te cun mi zei ram hmanh hin ral do hin huam lo aw. Atu kan Kawlram zong he dah an huam ti lo cu. Ral i do cu ahohmanh an huam lo. Doh lo awk ṭhalo dirhmun i a va dir ca khin kan va doh sawh mi khi si ko. A fawi bak lo cu. Le cuti a si ahcun zei ruangah dah khuate in khuapi ah kan kal? Khuate i khua van sa kho deuhmi paoh khuapi ah kal si. Kei hi Kawl lei a ṭhangmi ka si caah kum li ka si le Pansawng kan phan i le Pansawng khuakap hrawnghrang khi Haikhawl kan timi hrawng kan khuasak hrawnghrang khi leikuang rian a ṭuanmi an si i tlawmpal te an van neih nun deuh khin direct i tahan i kal loin Lapan chawng ah van i ṭhial ta men tampi. Le Lapan chawng i bazar kam kan timi hrawnghrang kha Haikhawl hrawnghrang nih khin an van cawk le dawr an van tuah le bazar kam hrawng i inn ṭha kha Haikhawl nih an cawk viar. Kha an cawkmi hna pawl Lapan chawng i dawr rak tuah ma mirum kan timi kha tahan an van i ṭhial le Tahan i mi neinung deuh kan timi hna kha Mandalay an i ṭhial le Rengkun ah an i ṭhial. Rengkun i mi neinung deuh kan timi hna nih a Kawlram cu hmailei te le fale umnak ding taktak ah pingia siseh sining ah siseh a si kho lo ti le ramdang chuah khawhnak an kal an chuak ve ko. Nihin ni ah ralzam in Delhi ah Malaysia kan um i nihin ni ah khoika dah kan i ruahchan American kal kan i ruahchan Europe kal kan i ruahchan minung nih hin zeidah a kawl ti ahcun a ṭha deuhmi ram a nuam deuhmi hmunhma cucu kawl lengmang a si. Biaknak nih siseh, sipuayi nih siseh, a ngaingai te tiah cun zei ruangah dah chun nilin lakah ruahsur lakah chun nitlak din loin rian kan ṭuan? Kan dirhmun a nuam deuh hnga maw? Inn ṭha deuh ka sa kho hnga maw? Ka tefa hna caah ro ṭha deuh ka chiahtak kho hnga maw tiah minung nih hin a kawlmi cu a nuam deuhmi hmunhma, a ṭha deuhmi sining kha kawl in kan vak kan vai cio i cuti a si ahcun cu hmun ah cun teh hnangamnak le daihnak taktak cu a um maw ti kha um naisai hlah. Le 1936 hrawnghrang khin cauk pakhat ka relmi ahcun atu i USA i Harvard University ti bantuk Cambridge ti bantuk pawl ah khin an rak cawnmi cu hnangamnak lawmhnak kan timi taktak hi khoika dah a um hnga tiah subject bakin an cawn ti si. Atu vawlei cung i tamara chuakmi tam cem pawl Aung San Suu Kyi te tiangin an rak kainak sianginn ṭha vawlei cung sianginn ṭha bik hna ah khin subject bakin an rak cawnmi cu hnangamnak lawmhnak daihnak taktak hi khoika dah a um ti kha subject bakin an cawn ti si. Cuti a si ahcun cu an cawn dingmi textbook kan ti hnga maw? Cu an cawn dingmi cauk an cawn dingmi cu mi zei nih dah a ṭial? Aho nih dah an ṭial? Aho idea thla an lak i zeidah an cawn tiah cun vawlei cungah Kirik hi mifim bik hna an rak si ve caah Palatu te hna, Socratic te hna kan theih bantukin mifim tampi hna nih an kawl an kawl an ruah an ruah an ruah i daihnak hnangamnak lawmhnak taktak kan timi hi cu an ti. Khoika dah a um tiah cun hlawhtlinnak ah hin a um ko an ti ti si. Hlawhtlinnak ah maw? Hlawhtlinnak ah um ko tiah an ti caah minung cu hlawhtlin lo ahcun i lawmh khawh a si lo. Minung cu hlawhtlin lo ahcun i nuamh khawh a si lo. Minung cu kan i tinhmi hlawh a tlin lo ahcun dai tein hnangam tein um khawh a si lo. Le cucaah an cawnmi cu hnangamnak taktak daihnak taktak hmu ding cun zei thil kan tuahmi poah hin hlawhtlin a hau ko tiah an ti caah hlawhtlinnak cu subject in an cawng i na tuahmi thil kip ah hlawhtlin i zuam law cu na hlawhtlinnak nih cun hnangamnak daihnak an pek lai tiah an ti. Cu sianginn a chuakmi te hna anmah le tawk cio in tamara te hna ram ah an chuak dih. An hlawh a tling dih ko. Asile an nun ah hnangam daihnak taktak um maw? Um nai sai hlah. Le na nun lamthluan kha van ruat law ka nun lamthluan he van ruat ve si lo mu. A hlawhtling bal lomi kan um lo cu. Kanmah le kan khap tawk tein kanmah le kan sining tawk tein hlawhtlinnak he kan rak tong cio ve. Tahchunhnak ah Kawlram caah cun tanghra rak awn kha a rak sunglawi tuk ve i hlawhtlinnak pakhat si ve tanghra awn kha. Kawlram i tanghra awnmi i kan neihmi hnangamnak lawmhnak zong cu hlawhtlinnak nih a chuahpimi hnangamnak daihnak pakhat a si ve caah tanghra awnmi i i lawmhnak le hnangam daihnak kha hlawhtlinnak nih a chuahpimi si ve. Asile sau a nguh maw? Nguh naisai hlah. A thla a hong rau, tlawmpal ah kawle kai kho loin a mitthli tlami tampi an um. Kha kan hlawhtlinnak tanghra awnnak hlawhtlinnak nih khan lawmhnak saupi a keng kho ti lo. Bible sianginn kan kai, BTA kum li kan kai ahcun kan in hahhlang cemmi cu hlawhtling tein degree lak ding kha si. Degree kan la, kan lak ni ah lawmhnak a chuak ve ko. Sipuai pakhat kan tuah, hlawhtlinnak kan hmu ve ko. Atu ka chim i kanmah le kan khap tawk te cio khan hlawhtlinnak kha kan hmuh cio ko cu. Asiahcun cu kan hlawhtlinnak nih cun hnangam la le daihnak chuahpi maw? Chuahpi nai sai hlah. Nungak tlangval ai uar tukmi hna nih i co lo phan cio seh. Kan thlacamnak cio cu i co seh law, eh, chungkhar nuam dirh seh law tiah kan ti cio. Puai hna tlamtling tein kan van dih ahcun kan hna ngam cio lawmhnak a chuak ve. A kum a rau lo buainak nih a kan nenh ṭhan ko. Vawlei cung minthang pipi hlawhtlinnak tampi a hmu nain an nun a nuam hlei ṭung lomi hnangam dai tein caan a hmang kho lomi hi ti cawk lo. Le vawlei cung ram nuam hi vawlei cung ah ram ṭha bik ram nuam bik ti an thim tawnmi hna ah hin a hleice in Finland ram ram te hna, Norway te hna, Denmark te hna, khika lei Switzerland te hna, Sweden te hna lei khi khi nih khin top 5, top 7, top 10 hi an lak lengmang i a Kawl holh cu cun suh kan ti lai cu. Khika lei ram nih khin hnangam zei ka ti lai ram nuam bik sinak khi an co lengmang vawleipi nih a thim tikah. A si ne ahcun cuka lei ahcun teh daihnak taktak cu um maw? Hnangamnak taktak cu an co hlei maw? Co hlei hlah e. An ram a ṭhat ve caah, Norway ram a ṭhat caah, Denmark ram a ṭhat caah, Switzerland ram a ṭhat caah, Sweden ram a ṭhat caah, Finland ram a ṭhat caah tu kan chim bantukin khami a chuahpimi an cozah a ṭhat caah kha nih a chuahpimi lawmhnak hnangamnak zeidah ka din lai zeidah ka ei lai tiah lungretheih tuk i Kawlram te hna kan lungretheih bantuk cun an lungre cu thei ti lo. Sihmanhsehlaw hnangam daihnak taktak cu an co kun co hlei hlah. Khuaruahhar taktak a simi cu vawlei cung ah hin suicide kan timi mah le mah i thahnak, mah le mah i nawnnak, mah nun i laknak te hna hi vawlei cung ram sifaknak in vawlei cung ram nuam bik kan timi le ram ṭha bik kan timi ah khin mah le mah i thah nawnnak te hna a tam khun cu. Khuaruahhar ngaingai si mu. Africa ram te hna, atu sifak tukmi Kawlram te hna hin hi tluk in kan si a fak nain mah le mah i thah nawnnak a tlawm tuk ko cu. Suicide kan timi hi nihin ni ah Korea ram ah minta mi minta kan uar ngai hna. K-pop band ti hna he tiah mi lar tampi an um. USA lei zong ah Tyler Sui an ti hlasak thiam thiam min thang thang tampi an um. An rum tuk asinain an tuanbia rel sala depression hna an ngah ko cu. Stress hna an ngah ko cu. An hlawhtling maw hlawhtling, an min a thang maw thang e, an rum maw rum e. Sihmanhsehlaw an chungah minung sual kan tluk ni in remnak bawi, daihnak bawi a simi Khrih thlarau le minung thlarau ai ṭhen cang hnu ah cun minung sinak in i zuamnak in kan hmuh khawhmi hlawhtlinnak taktak nih hin daihnak taktak, lawmhnak taktak a kan pe kho ti lo. Ngaingai te tu ka chim bantukin Kawlram te hna, Africa ram te hna hi kan ram a chia tuk, kan si a fak tuk hi minung sinak in khua ruah ruah ahcun a hi bantuk ram ah hin zei hme kan un ve, zei hme hmial in chiat kan nei, ruahchan ding kan nei ti lo hi te ti mah le mah hna hi ai that mi tampi awk a si nain an i that hlei lo. Zei ruangah? Ruahchannak te kha um. Vawlei ruahchannak te kha um. Sifakmi zong hi zei ruangah dah kan min te cu kan lak lo? Zeitluk kan sifah bu te zong in aw ni ni khat rum ning la, ni ni khat thluachuahnak ka dong ve te lai, ni ni khat hlawhtlinnak ka hmu ve te lai tiah hlawhtlinnak kha i ruahchan in cu hlawhtlinnak kan hmuh te tikah cun hnangamnak daihnak ka nei ve te lai tiah ram sifak cem te hna nih hin cu hlawhtlinnak cu kan i ruahchan caah nun hi sarem tein kan hman ve ko. Ram ṭha i ummi hna zong nih hlawhtlinnak an i ruahchan i an min a hong thang ciammam i an hlawhtlin tikah cu hlawhtlinnak le minthannak le rumnak nih cun hnangamnak taktak a chuahpi hna lo caah ruahchannak an nei ti lo i an nunnak cu an lak ko cu. Le cuti a si ahcun an cawhmi Greek fimnak nih an hmuhchuahmi a cucaah nangam lungdai tein vawlei cung hi nun hman na duh ahcun na tuahmi thil kip ah hlawhtlin i zuam law na hlawhtlin ahcun daihnak hnangamnak cu na co ko lai ti an ti i a subject tiang zong in an cawnmi cu caan a hong rau, caan a hong rau i an van tuak ṭhan tikah fiang tein an hmuh ṭhanmi cu hlawhtlinnak nih hin hnangam daihnak taktak a chuahpi lo ti si. Hlawhtlinnak nih a chuahpi khawhmi hnangam daihnak cu zei? Vulei nih pek khawhmi hnangamnak si cu. Cucaah Jesuh nih zei ti? Lungdaih hnangamnak kan chiahtak hna. Daihnak siangpahrang a simi lawng nih khan daihnak cu a kan chiahtak khawh cu. Hnangam lungdaihnak kan chiahtak hna. Vulei nih a pekmi hnangamnak daihnak a si lo. Keimah nih kan pekmi hna van lei in a rami hnangam daihnak kha nannih cu kan chiahtak hna e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah an cawnmi subject bakin an cawnmi hlawhtlinnak hi an ti. Hlawhtlinnak nih hin hnangam daihnak taktak hi a rak chuahpi kho lo ti kha an hngalh ṭhan i Greek mifim hna zong nih siseh an van tuak ṭhan tikah annih nih Pathian lei kha an hngalh khawh lo caah vulei fimnak in an tuak an tuak i an hmuh ṭhanmi pakhat cu zeidah si tiah cun an ti. Hedonism tiah an ti. Hedonia tiah an ti. An hmuh ṭhanmi cu zeidah si tiah cun minung nih hin an ti. Hnangam daihnak taktak hmu kho co kho ding cun an ti. Minung minung ah hin minung nak in a ṭhawng deuhmi ha minung thlarau ah hin minung thlarau nih a tuah khawh lomi. a tuah khotu minung thlarau nakin a ṭhawng deuhmi thlarau pakhat khat kha minung thlarau ah a nun i minung nih a tuah khawh lomi a tuahpiak khotu minung nak i a ṭhawng deuhmi thlarau pakhat khat nih minung hi a cencilh, a umpi, a uk lo ahcun, a control lo ahcun hnangam daihnak taktak hi hmuh khawh a si lo ti an hmuh cang. Cucu zeidah si? Annih vawlei fimnak nih an hngal kho lo le sertu Pathian thlarau a si ti an hngalh khawh lo caah Athens khua i biakṭheng tiang ah khan an fim tuk caah zei an ti? Hngalh lomi Pathian tiah dawh biakṭheng an rak chiah kha. Cucu vawlei fimnak nih an rak hmuh. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa mi nih cun Pathian fimnak in Pathian a kan hngalhter caah minung nih hin kha minung thlarau nih a tuah khawh lomi, minung taksa nih a tuah khawh lomi, minung nih a tuah khawh bak lomi, minung nakin a ṭhawng deuhmi daihnak bawi, daihnak siangpahrang kan timi cu Jesuh Khrih kha a si tiah hallelujah. Cu Jesuh Khrih nih minung thlarau le Pathian thlarau Khrih thlarau sual ruangah ai ṭhen cangmi kha hmunkhat ah ai fonh ṭhan i remnak bawi daihnak bawi nih a kan uk lawng lawngah a kan pen lawng lawngah sualnak in a khatmi ṭihnak in a khatmi thinphannak in a khatmi vawlei ah hin cu Jesuh Khrih daihnak bawi a simi nih a kan uk lawnglawng ah hin vulei ah hin hnangamnak le daihnak cu kan co lai. Cu hnangam daihnak cu vulei nih a pekmi phun a si lo. A cotu lawnglawng nih hngalh khawhmi. Mah hi hi dawhawh ka comi pennak ti cu a si cu tiah parcel bantukin thil a ṭhoh bantukin mi kha va piah khawh a si lo. Hika kan i ah hin Dr. Hrang Cung Nung kan ti a kan thih tak cang i Bethel Bible Sianginn zong ah principal hna rak ṭuan i ZBC lei zong ah rak ṭuanmi tampi nih kan theih lai i mah hihi a pensin hnu tiang ah hin Pathian thawngṭha bia hi chim lo in a um kho lo i Bible siang nih principal ti a rak ṭuanmi nih khan loudspeaker a hmete khi an cawkpiak hi Tahan bazar kam hna khin he tiah pastor Bible saya principal pakhat a si bak mi nih khan thawngṭha he a chim i le Pathian thawngin kan pa le ṭhi pian sinain crusade kan tuahnak ah a cawng ve i ka thawngṭha chim te kha ngai ve i a ka tlaihchan ngai i a voi khat cu crusade ka tuahnak ah khual khua ka tuahnak ah a van ka fuh thler mar i thluachuahnak thluachuah in hal piak kan duh tiah ka ti kai lawm ngai ngai i le a timi te cu keimah khong ka chim si lo mu a timi te cu kan comi hnangamnak lawmhnak hi ti mi hmai ah mah hi pi dawh ka comi ka nun cu si cu Khrih ah ka neihmi nun cu a si cu tiah mi hmai ah parcel ṭhoh bantukin van hun awk le van pi awk tal hi ṭha selaw ka duh ko ti le ka nun i ka comi lunglawmhnak hnangamnak ngaingai hi ka ka in ka phuang kho lo le ka ṭahpi tawn ti le timi te cu nang cu Pathian nih phuan khawhnak, chim khawhnak an pek le kanmah nak cun fiang deuh tuk in na chim khawh le Pathian nih chim khawhnak an pek le hi nak zong in in pe chin seh tiah thluachuah hong ka hal piak cu si. Le ani hmuh ning ah khan kei nih cun va chim thiam deuh ngai khin a ka hmuh le ka ti ve mi cu ka pa Pathian dawtnak cu a cheu cheu chin hmanh ka chim thiam ve ṭung lo ka hei ti i ka chim duh si zei dah si. Cu pennak, daihnak siangpahrang, remnak siangpahrang kan timi nih amah nih kan nun a kan pen i lunglawmh hnangamnak kan comi kha ahohmanh nih hmuh khawh tong khawh mi hmai ah hun awk a ṭha lo. Zei ruangah Jesuh nih zei ti? Kei ka pennak cu hmuh khawh in tongh khawh in a ra lo ti ko hih. Pilate nih siangpahrang cu na si kun maw? Ka si, nangmah nih pei na ka ti ko cu ti. Asinain kei ka pennak cu hmuh khawh tong khawh in hika tiang hi Rom pennak, hika tiang hi Greek pennak tiin ramri a neimi si lo ti. A zumtu hna sin poah ah daihnak siangpahrang a si zia kha vulei caan dongh tiang a langhtertu ding nihin ah chuahcam kan lawmh tawnmi hi daihnak siangpahrang a si. Pathian min thangṭhat siseh. Le Jesuh nih cu pennak kong cu he tiah tahchunhnak ti cawk lo he a chimh hna tikah zei an ti tiah cun Bawipa cuti a si ahcun na kan cawnpiak lengmang mi na kan chimh lengmang mi vancung pennak na kan ti lengmang mi cu a khoika set te ah khin he a um an ti cu. A khoika set te ah khin thla a um tiah an ti le vulei cung i ram nuam bik a simi Europe ram ah a ti lo. Vulei cung i ram rum bik a simi Saudi Arabia ram ah a ti lo. Vulei cung i ram ṭha ṭha ram nuam nuam ram ngam a simi USA ah a um te lai a ti lo. Jesuh nih zeiti kan chimh lengmang mi hna kei ka pennak daihnak in penmi ram remnak in penmi ram cu a ti. Hmuh khawh tong khawh pi in Mizoram ah Laitlang ah ti a si lai lo a ti. Nan lung chung te ah khan a um ko ee. Hallelujah. Aho nih dah nifatin an co lai? Thlarau lei ah mi chambau ka si tiah ai hngal zungzal mi hna cu mi lunglawm an va si dah. Zeicahtiah vancung pennak kha an thih hnu ah si lo, vulei an nun lio bak ah an co lai i sual pennak in a khatmi vulei ah hin hnangam te le dai tein caan kan hman khawhnak hnga ding caah cun remnak siangpahrang daihnak siangpahrang a simi nih na thlarau ka thlarau ah a um lawng si loin kan vawlei taksa dihlak ti hi daihnak bawi nih a kan pen i a kan uk ahcun khoika ram vawlei sifak bik ram in kan um hmanh ah hin kanmah le kan tawk tein harnak kan tong lai lo a si lo harnak kan tonmi nih a hrawh khawh lomi sifak kan tuar lai lo a si lo sifahnak kan ton cuahmah zongah a rawk kho ve lomi harnak le sifahnak le buaibainak le thinphan thlalaunak kan timi nih a hlanh khawh lomi nun pennak daihnak siangpahrang nih kan nun a kan pen ahcun van kan phak hlan ah hin van nun hi vawlei ah a teptu a hmangtu kan si ko lai ti kha kan i hrawm khawh mi seh kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual pennak in a khat cangmi vawlei ah hnangamnak, daihnak, remnak a tlun ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa uilam na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, nunnak tiang liam in a kan khamh ṭhantu fapa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfah ṭhatnak le cu daihnak cu remnak cu nifatin tein kan nun ah kan hman khawhnak hnga kan chungah kan nunpi i biatak chungah a kan hruai i kan tei khawh lomi sual ral a kan tei piaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.